Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚅, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚅 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚅, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚅, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚅 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚅 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.
Ia, viele tua nei tai au fau. Ia o le tātou polkala me masani nei tai au 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘. Ia ua whaingoina o le Malutaeao faaleagaga. Ia ai le ia mataina la le tātou whaasoa ma le tātou mata upu nei tai au fau. Se o tātou a mata mua muai se te talo. Ia, ia vaile tua lo mātou tamā. Mātou te vi ia ma vi ia pēa lau fio. Ona o lou alofa tu no ma lou wanga lelei. Ua mawhai e o na mātou aulia maine nei tai au fau i leo alofa. Ma lau tau singa alofa i lo mātou wola. Lele ia ro mātou atua. Ele ise mea o ia te mātou te avatu lea. I lau fio i le tai au nei. Ua na o le leo lea e wha leo atu ai. Se tau langa o le loto o le whaafitai i lau fio. Ona o lau taitainga ma lau puipuinga ma lau leo leonga i lo mātou wola. Ua mawhai e o na mātou wala whai mai. Ia i le nei tai au fau, le nei aso fau. Le nei aso ua e fawai, le nei aso ua e whao popo mai aso o lo mātou wola. A lo mātou nonofo pēa mau mauai. Ia i le nei laro langi e le tu mau lo mātou atua. Se ua whaafitai ua whamalo. I lau pule whasoa i lo mātou wola lo mātou atua. Tamā ia o le a mātou sauni a mataina le nei polukalame, le nei aso, le nei whaasoa. Ai maise o le fola ina o lau upu li tai au le nei lo mātou atua. Tamā, ai mātou te lei whai o se ngā ruenga pētau tala fo i se upu. Ia mumua lava o na mātou wanga i atu i lau o fio i lau fisosoan. A wā o se ngā ruenga e whai o fua le nei ngā ruenga. Pe au noa ma lau o fio. Tamā, ia awina mai lo nganga pa ia fetalai e moli o lau upu malau sa vali ai o finangal maloto o tangata ai mai se o lau e kalesi e pa ia i le tai au le nei tama. Ia tau lava ina ia fa nga mai lo leo lo mutu fa nga yoi foi lo lau faima. Ia ai moli o e lo nganga pa ia lau sa vali le tai au nei ai o finangal maloto. O tangata e maise o lau e kalesi e pa ia i le tai au nei tama. O talo wala au lau whaunga ia e te whaua ai le mea whai ngā ruenga. Le whaunga le solo ai. Leo whealua roi solo e pei o se leo na tangi lo mātou atua. Le whaunga le ngausia ia ma uma le tai au nei. Ai maise o le ufiufia lea o le tangata anga sala lo mātou atua. Ai wheta lai pea oia nganga pa ia. E te mori o lau upu ma lau sa vali le tai au le nei tama. Ia amataina e lau fio, whai wina e lau fio. Amaea, ia o whapea i wholawa. O au le au auna e lea o ngā. Ia matuafa i atu mea uma i lau fio le tai au le nei. Ina ia matuavi ia mavi ia ai o lau fio. Ia i lau suafa pele, lau suafa mamalu, lau suafa pa ia, suafa e maualunga, le suafa e lautele, le suafa e loloto, le suafa o lo tumu i le alofa, ma le alofa muti vale, le suafa leo lo mātou ali i o Iesu Keriso, ua o tatalo ma wala au o toi nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia, ni ele tua nei, tai au fau. Ia, fai lo leo, fai mafonga tau moli, sunga le li whatonu pasta Mike Poretta, ia mai se foi nei au unanga Global Kingdom TV channel, ia e whatalo whatuai, male nganga whaloalo, ia i le nei tai au fau. Ia opa ia mau sa moa, ia o le a le toe o iai o sau whamitalanga. Ia au mai ale, pa ia nā fua i pa ia uma, ia o te whatalo whatuai, ia male nganga whaloalo. Ia i le nei tū la o le tai au, ia malo soifo manuia, malo le langi e mama, ia i lau tapua inga Samoa, ia i le nei aso fau o tātou anu. Lia whatasi mai, i le alofa maleanga le leo o tātou tapa au. I le langi whapitoa se whatalofa, ia i le au whaingaruenga, pa ia le tua o lo whapena ona tala whauto, ia i tue fia o Aotearoa nei e le ngatai lea ia o tulu inga umo nei lalurangi o fea o awhawhia ai matase ai se i tulo o alo matama whanau o Samoa ona o le tala inga o le tala lei o le malo o le atua ia whatalo whatu e ate oe ia le tangata o le atua malo wharitua
ia i le nei tae au fou. Ia, malo le unsai, malo le whapalpale, malo le whatotoa, ia i le ngā luenga le atua. Ia whataro whatu fo i le aupa ia, le aupele, le tine o Keriso. Ia o le au whatotoa uma nei tae au uso mtu whawhine i lele, ia whataro whatu ma le ngā whaloalo. Ia whaftai te talo, ele ngata fo i leo o oma pa angal glopo. Ia i tawhai fio nei le rolangi. O whea o awhifio ai fo i ma tō saili malo ai tuli manu fio nei ni le rolangi. Ia whatalo whatu i ate oe, ia i le pele nei tae au fo. Ia ele tua fo i se whatalo wha. I le nei fo i tu o le tō vini e le tua le alo whatu noa. So i sunga i whaife au mo la tō whalitua. Ia i totonu hao te aroa nei au se Tālia, Amerika, Hawaii, ia Amerika Samoa, ia whapesa mo sifo, i polu ma Savai, ia whatalo whatu i tau sunga, ia mo tau whatua i nei tae au fau. Ia ele whaangalo ina fo isi o matou tamata i tai, e lia tawai, ia olo a fio nei malala i tonu puapua i Amerika Samoa, ia whatalo whatu i ate o tangata o le tua, whawhelo e atu. Ia ile nei a sofou, ia o tātou au lia mai le lofa male anga lei o le tua, el manatu male tantonunga, ia o lo manuia pea o le tama o le ngā luenga, ia e ala lea i le whamalolonga le tua le tino, le nganga i sili, lana whamalolonga, ia i ate oe, ia e le ngatai lea, ia o le tatalo, ia alofangia e le tua, ia turuturu i lau soifua, maua lau tau whawha le tua, ia awale tau singa, ia o le kalesia ke wiso Yesu, ia o se whatarofa leo, se whawheloa i nei i tū la o le tae au. Ia e whawheloa i tua i tapo inga, le mamalu si o tatou atunu, le ngatai leo, le whainga lupa ia le tua, le kalesia ke wiso, o mapaanga, ia el kolopo, ia le ngatai leo, o mainga, mai la to fia pea ia e turi mata ia pea ma ia le nei ala leo ma nei ala ata ma nei por kalame ia i tae au tasi ai tatou te le i alu loa la ma anga ia tu le tatou whamalosi ma le tatou malu tae au whaaleagaga nei tu lao le tae au ia e fia momoli atu se whaaftaitele ia tatou sponsor taitasi le ngata i leo niso e kalesia o lo whapenao na tutu mai foi le tau au e langolango ina nei ala leo ma nei ministry e le ngata i leo o sunga i whawhiangainga mo la tau wharitua ia o whapena foi ona fia pea e au mai foi le langolango ia o alava foi le nei tala inga ma le nei ala leo ma nei ministry ia i aso taitasi whatalo whatuai la ia ma le fia tele ia mamoli atu le whaatai ia e manatu ma le tentonunga ia e leo ia te mātou se taui o le talo o le sunga le whatonu ma le Global Kingdom TV channel ia e mese fo ia le ofisa ma le laulau ia alofangia e le atua ia matua whamanuia atu le atua i tō business ia mese o le kālesi a Keriso ia mese o ana au auna mo la tō whalitua ia alofangia le atua ia whalua atu ma whatele atu ona manuia ta pena ia awala ese uma whapena e ta tala ai lona langi ia ma lilingi whaua ifo ana whamanuianga ia i lunga o tō business ia mese le kālesi a Keriso ma au auna le tua ia o se whaftai pupu lea momoli atu nei tū la o le tae au ai mana tu ole atato wanga i lo tato Malutaeao faaleagaga nei tae au atonu o lea ua mae a foi ona tali le sua i se tamatanga Paletino i le tae au nei ia mana ia umalo o tala tusi umalo le e umaletino so lo ma mo tino e muli le nganga o le manaia male pa lengi fo ile o le soifuanga o tangata soifua e te tau ona fafanga umai tu e lua o le tangata si tu lo tae au nei ia fai leo uma ona fai se Malutaeao Paletino po le lava se tau mafa le sa tali e lau sua fo i
i le tae au ia le a tai tonu le ua umana le vaenga mua na o le soifuanga o le tangata o vaenga uma ia na tapena e le atua ia mo so se tangata o le tino ia maleanganga ia ai manai ala a umaloa foi le o faini sina malolonga po 5 minute ia ona avatu lola i o le tau maftanga faaleagaga mo tatou le tae au nei o le amo se tatou tau maftanga faaleagaga i le tusi le o Salamo e ono se fulu ma le tolu foi pu mua ai fangata mai le foi pu fa nai foi pu ia e fia vai foi ia le Malutaeao faaleagaga nei tae au se i kau fai skako kuka ia i le nei tae au ia walo anganga malo anganga ia ma anganga uma o le au keusiano ma le au faatuatua i le tae au nei se o fai taua mua atu la le tusi ia ona lau le mua atu ai leo le tatou tamaftanga le kope o le tai le tae au na fato matu atu foi i alo foi le talinga o le Malutaeao nei tu la taeao ia ai fai mali tu tatou Malutaeao faaleagaga o le pole se o fai taua mua tu la ia foi puia e fa le ala tamu fai foi le ia le kamakuka se kulo e kau sa eu atu foi le ia manongi ma ku yengi ni me foi manongi e fa manongi e tatou ia ni ia le tu le ala fai taua tu ia veses ia fa ia mo tatou taeao nei ia fai mai i le tuai o lo'u atua lava oi o te ala sa ili ia te oe ua fia inu lo'u anganga ia te oe ua au matua nau watu ia te oe i le nuu nau mati e lai loa ai e le ai ni vai ia o loa lo malosi malo mamalu e pei ona o iloa oe i le malu aua o loa lofa e sili ona lei lea i le ola o te vivi atu lava i ate oe i ou laungutu o lea o te whaamanu atu ai i ate oe o uola o te sii o 5 i lou suafa ia leua e whaalongo mai i veses i e wha a tatou wawa ai la i fo i lea i le ma whaalongo fo i le o le malu fo i lea tae au whaalitino tulou tali lau sua se kala whakaikai leo te whai atua a whapea o le kalo ia o se polesi o se wha ausi po se ia masau i puki pe o ata na o mea o le tino o le faaleagaga la e le whapenga o le esesenga na o le whaatino ma le faaleagaga o le faaleagaga o le e te fo ilia le fai mai o le fa mai Yesu o lau mea e ai o lo faia leo fina ngalo o tama o ngo winga le ko kala Yesu le upu e ai o le mea ai o le upu o le tua ai ko fa mai fo Yesu o le vai o le upu fo ia le tua lo winga kasi ala i le fale nganga leo kau kala ko tai au nei ai o le fale tino e mafainga ese ko inga me ai e tali le usua le tai au pa pe o le pankeke o le suafai o le supoesi e kikilo ese uma ia malau ipuki o le faaleagaga ele ai ele fapengala faaleagaga o le upu a le atua o le mea ai lea o le upu fo'i a le atua o le vai o tau maua mai sa mo le tatou malu faaleagaga o le esesega lailaga e tali lau sua i le upu o le atua o le upu a le atua e ingu foina ia e ke ingu a le upu o le atua ndanga lea e kikilo i ele o tau tala ia tavita ele o ka ua ma whaapea se mea ka ua se mea ai pau o le mea le tau tala i tavita le
le ngo I lunga foi pu mo le fa mai ua fia inu lo uanganga fia inu lo uanganga foi lele I ache oi o le fia inu o le nganga le fia inu ai le fa pe mai chavita foi lele o fia ai la I sia le anga apply uma ia le ai male inu ile upu le tu I fa le nganga le o le fale tino me ai fale tino lewo o manga kali I lau sua le tai au ni ese la pe kolui ko inga me ai se kulo le nga tali ia le nau malu tai au fale tino ia le taimi nei pe ona o tam fai foi le tau fa so hatu fa pe ona o le upu o le tu le ala o fa longo ia I le tai au ni fai mai ia tavita foi lele o le kaukala tavita I lona tua o le si me manga ia le I foi le o le tautala tavita I le tangata foi lele le wahala usu le wahala pe o le te mai mo man sai au ne pe o le o ki kala ngoa o le tautala foi lele kanga le wahala mai le tai fo kai pe foi la ngi tai fo ia le o to foi le malei fua mai ai I fa nunga le lei ona o le atua le fa penga foi ia le o wala foi ia ma o sau ona o le atua le tautala I tavita I o le atua le ke au onga I o le atua le tari tonu I le o ke usiano o le atua le karkongo I Salamo a le o fa longo ia I le tae au ni o le maanga ia o le fasifai kau le kau kalai foi le ia tavita I onga o longa I lo le lei o lona atua e ala mai ala tavita I le tai au nga ke lo na tu e ala mai foi la ka vika le tai au na te lo la na me e fai I lo na tu o lo mai e la se fe au ma se fa tai nga mo oe le te mai mo ma le tai au nei ma le kanga ka le fa so o lo o a fi mai se fe au I Salamo I tavita moka ko o le fesili le tai au nei ina ua malei fua mai I o to fanga I le tai au na manatua lo atua na o manatua lo atua le atua le o tavita le kaukala I tavita o le akuanga o Salamo o le atua na o le ke mai mo ma le tai au nei o le atua fo ina o tangata le fa so atu le atua le o tavita le tali tonu I Salamo ma fa tua I Salamo a le fa mai tavita I lo atua o te ala sa ili I atoi o le fesili li tai au nei ina ua malei fua mai o to fanga mo wala mai fo ia uia I le nei tai au fo ma le nei asu fo leo wa tatou au lia fa atasi mai I le alofa ma le pule fa soa le atua na sa ili I le atua na sa ili I le atua le I le tai au nei o mai moa mai la ma fa fonga mai ma fa longo mai le fa soina o upo le tua o le fesili nga mo au le o ke fa soa o le fesili fo nga mo oi a fai o le keusiano o le tangata fa tua o le fesili nga sa ili ia Iova I le tai au na sa ili I lo tua I le tai au le nga o keusiano la to te loa le atua ai le fia sa ili I le atua le tai au o le si tangata ia nga le si keusiano ku lo nga ala mai le tai au nga nga ka penga foi le fai o fualu lo ai le ai ma se sa ili I lona atua ma ko ingalo le atua le ale fa me ta vita I pa me o te hala sa ili I atua lo atua le atua lo atua vai ola ma ko ka usa o mai ka vika le atua le ia o ma uma tato uma le tai au ni fa mai le atua lo atua ngisi upu fa pe le atua o lo atua le o wala le tai au ni o te hala sa ili ia te oi ua fia ingu lo nganga ia te oi o le ale mele mana oi le ale mele o mana oi ta vita sa ili ai lo na tua le tai o le wala vai mai pe o le te mai mo mai tai o ni ma
O lo fa mangaku mai ia ka ko nga ala le kai au esa ili na fia ingu lo nganga leanga o tangata moni le to tonu o ma le tangata moni le to tonu e tau ona fa inu e le fa ingua la se pu vai se kulo le nganga o ma le nganga o mo tato nganga e le fa ingua se pu vai fo le vai paipa vai le ki mai le paipa ole me le fa ingu ole upo le atua e fa ingu e pe o fa ia ole mea ai ole upo le atua ole vai ingu ole upo le atua ile fa le nganga le ole fa le kingo mea ai fa le tino ia ese ole po lesi ole alaisa o pankeke ia malipuki ele fa pe ngala fa le nganga e kasi ale ole mea ai ale ia ole vai fo ile e tali ai lo nganga e kali ai lo nganga ele kali ai lo walo se kulo langa ava ai fo fonga le tua ese male sili ese kai pe o le me fo inga mai le o le fo le complain ia Yesu fa mai la mo le fa fango ai o pe le o va tua le kala le fo le na ia mau mai se ngol mele tam fai te fa so atu ile upu ile nganga le martino o ko lo le nga o tala o nga o si le fia o masangi wa longa e fa longo ye fa mai le mo le fa fango ai o so o ai le fa ya fa mai Yesu ko ke do o me ye lu atu I to ton e fa mai e alu atu ton kulo e ko fo I mai le mariunga e le o le loko mea ai longu inga e va ia mea ai fa le tino ia male tu fa le nganga o tangata o mea ie sau mai kokong o le loto o le tangata o le mea ngai e le ngai le sau mai kong o le loko mea e le ngai le tangata sau mai kong o le muli lua o le makaua o le fasio tangata o le ifo I kupua e sau mai kong e sau mai fe e sau mai le loto o le tangata o mea ai e lu atu ton mea ai o le tino e le o loko kangaka le alu aku atu lo fa mai ai Yesu e laku e alu aku ko fo I mele mariunga e ko fo I mai mea ai fa king e le o loko o mea ai e sau mai tonu I fafu ye mea nga le fa inga I tato lo winga la la tala fo le ka u o le fafanga o le anganga o tangata pe o le mele o ka ko fa longo uma ia ta vita e ta o nei fa mai le tua o lo ua tua lava oi e lo le ta vita lo na tua le tua o lo ua ko lava oi le ua la mi ta vita e ta o e pe anga va ku fisini ninga ue malei fu mai ma o wala mai fo I ta o sa ili ile tua le nga esa ili lo ku le anga o le tua le kau kala I ta vita I o le kuanga oi o le kuanga o le tua le o samo le o tato tali tonu ye mo tato fa tua ye le tua le na liu tino tangata e ala I lona alo pele o Yesu Keriso nga faile le kingo le kuala nga sau le tino nga sau e fo le sa ili fa ola o ma makako inga ua kako leilo loa I le anga sala I la langi nei e le to te au mau no foi fa la o ye fa mai o te ala sa ili ia te oe ua fia inu lo ua nganga ia te oe fia inu le ane mele fia inu o ta vita o le nganga o le nganga o ta vita le makua I ngā lalau manga o mia e ta vita ia se vai o fia inu ka vika o longo winga ingu ka vika I le afionga po le upo le tua o la ingu ma ai kai mia kas e ingu koe ai I le upo le tua I le kai mia kasi I le tu fa le nganga e le peila o le fa le tino e kango aku I le mea kango aku I le mea kango aku I le mea kango aku I le puki kango aku le puvai apa tu le polesi apa tu le supoesi apa ku kokolaisa apa ku ko pai o ame le sa ta pena I le tino I le tula le fa le
pe ona o fa so atu tai au ese la e makua I ese o mea la ngā I o le tino lewa umona tali I lau sua mea fa le tino le tai au ne le fa mai Yesu o mea ngai koea e koe sau e koe fo I mali unga se kulou lau fa fonga Salamo au mea e sau mai tutonu e sau mai le loko au mea ai lewa umana tali I lau sua le tai au e le o lo loko mea e le o lo loko se faskalo e le o I lo loko se puka ko pai se kulou nei tai au po mea ai faletino le tali ele sua ele o ai se loko se o I ka ku ke loi le siri ese male mata utia o le tua le ka ke au ngai ia mana fofonga manga plan vi ia le tua falongo foi la o ye fa mai ua o wala sa ili ia te oi ua fia inu lo ua nganga ia te oi ua o matua nau watu ia te oe I le nuu nau mati e lailo ai e le ai ni vai o fea le nguu le ngau le fia ingu mai e le nganga o tawita o fea o lo loko o kokongu o le ua makoai manga o mia lava le nganga o tawita ia se vai o le ale vai o le ale vai le ngau I tatou o le upo le akua o le vai lea o le upo le atua le makua I fia ingu le nganga o le nganga o tawita le kangaka mongi le kokongu o makua fia ingu ko fia ai I le upo le atua po le fionga le atua ua makua I ngā lala le nganga o tawita ua makua I empty le nganga o kawika fea oe le te mai moa maritai au nei maa ufo I leo ke whasoa a fai tātou te le sa ili I le tae au pe maleifua mai mo uala mai fo iau le tae au a fai kau ke le sa ili la ia iova longo wing or ko inga mene o iei o iei o tātou nganga ua makua I ngā lala o tātou nganga ili fia ingu le upu o le atua o le ngofoanga le famai o le nuu nau mati ua le aise vai o le vai o le upu a le atua le mafia manga o mia e le nganga o tawita ia le upu a le atua ua ngā lala ua fia ingu le nganga o tawita I le upu a le atua o le whawhetai makako kilo iei o le kaukala tawita iei lona nganga e le o kaukala tawita I le nganga o maro e le o tautala foi ka vika le nganga o ele ke mai mo mai tai au nei mai whanongo longo mai le upu a le atua o la kaukala tawita I lona nganga whawhea kako e le o se mea kau ke kusi lima I fua I le si keusiano ma le si tangata whaatua aua neanga o le la kusi lo lima ai ke wa ai fo ha oi ha oi po whape I mai lo nganga po fia ingu lo nganga pele ai o le au ngana o le Salamo le male tusi le o tatou tala no ma fa malosi e tai au ni e koe fa mangaku mai e yaka ko ma keusiano tatou ma le mele o lo male fua mai le tai au ma e ala mai le tai au e mangaku ala upu ia tavita le atu wai lo u atua ma ko ai le sila fia le ka vika longa ko fa fia oi o lo sila fia lo atua o kan ko nga ke lo nga ke sila fia al fesidi nga sa ili la ia nga sa ili la ia le tai au e uso e ke fainga runga nga sa ili la ia le tai au e alu e avela fa nga ulia nga sa ili la ia le tai au I le lo atua e alu e lola ia le menga ke fia alu ka lo fa tanga taile e nga ke le sa ilia lo na tua le tai au longo wi o le mea ka ko ke oi ka ko ke le ingu pe le fa ingu mio tatu nganga I le upu le atua o longo wi nga la ka ke o fia e o nga lala la alu tino o malo nganga lai kongo e ama ko inga lala le nganga I fia ingu nga lala le nganga I fia fa longo le upu le atua e pe o ka au ni le e fa longo mai e tele o tangata
o le ai fia e ingu a le vai o le tino a le fisili o e fa ingua loanga o e manatua le tangata moni le tonu o e ma o le tangata na le fi fa ingu a fa le wo umanga kali le sua le kai au i mea fa le tino e fa fea o tatuanga le ala o malia le tino o malia le tino a le fisili fa fea sianga o ave singa vai le nganga o ave singa ka umafakanga le nganga ia le o le tama fitanga fa le nganga le o te fa so atu e tau nei ia le ngata mo oi amo mo ka ko uma le au ki siano ma le au fa tu o le au ngana o ngei polo kalame ma nei fa so ia so te ina ia fafanga pe o tatuanga le anga o le tangata moni le tutonu o le tangata le fia fafanga pe ia so ai le fa pe o le fanga le tino ala makua i ngā lala makua i matea i o tātou anganga isia le anga ele fanga langa la ele fanga i me ai fa le tino i ele anganga o le anganga e fanga le upo le tu pe o leo e fa longo mai le tai au ni ale fa mai ka vika o ke ala sa ili i ake o ua fia ingu lo anganga ele fa mai ta vita va pe ua fia ingu se vai paipa o fia ingu lo tino le ai le kau kala ka vika i longa nganga ele o kau kala i long kingo ole vai ole upo le tua ai e kakau raunga o ka ke mali lia la le upo le tua kau ke fiu e ingu ia le vai o le tino ele e mole a se kulu e fia ingu ale anga le anga ele o le vai nga e ingu ele i o tatuanga o tātou anganga e ingu le upo le tu le fa mai ta vita e o le ufia ingu ala o anga ia o le mele e le ke ngofo i ngai o makua i o le ngunga o maki o matua i o ufia ingu le fia ingu le upo le tu o le mele tātou mafau i le tala fo i le fafine Samaria na e te maua i le tusi o Ioane lon mata upo e fa kako vava ai le fafinge o ina le o lo i se aka ke le a mo tatou le o ke usiana vai le fafinge le e ke lo le vai o le tino le sa fia le fafinge alu o le vai edi nga alu e asu mai nga fiu le fafinge nga e ingu vai nga e le malie lo nga alua ye nga pau le mele nga mau ai le fingi Samaria i lunga le vai edi nga kele ai nga kange nga mau kele yong ko lua nga mau nga pe mo ko kele ya kasifa nga aka o le vai fa le kingo le ingu le fafingi le nga sala le kingo o le nga le fafingi ua makua i yoki ale nga le fingi le fie manga o mia ia le upo le tua la fie manga o mia singa upu po le fionga le tua inga ia fa ingu ai le nganga o fingi Samaria le le manga ia la o le chala ia le chala o sila fia uma mo to lo le ngakala wa fa fingi o Middle East o le taimi o fa fingi ki vai e o le kai au kai me o la ma lu le tai e o ila ki vai ai fa ka le fionga pa ia le tua o fa fingi o fa fingere fo ni ngam le fingere ki vai kai o ki vai le uli le kai mi foi le o makua i vela le la kai mi ngau amaka o ko ia ka malo lo fo i mala ko ma mo i fa i ngui lungo vai ara kai mi nga le finge ki vai kwa le uli ronga winga lai lo le le chinale langa me la fai ma nga ye o langa pattern le lo asesi lo pe fa ke ngi ki no sunga sa ia ka ko ki vai ma o le o mama le mama la cha ala fa me di finge le me di ai mo ko e uma u la ko o le si ka u ko pe ko ia me ia u la ko ia ale lo e tanga ia ka u po ma kengi nga usur ka ia ele o le kai mi nga ia lu china le alu e ki vai ia e ki vai fo le ia ma wa ia anga mai boyfriend nga pe ongo ia o le ala wa tu lo la Yesu
E vai le mangai o le tala na. Lo a mai se haka fo lele o tātou le mele, o le vai o le kingo, po o mea ai o le tino. Ia ma mea la faaleagaga, ma le upu o le atua. Leanga o le vai le kaukala i ka vika i. Ia o le vai fo i le ngā laku finge uku vai. O le mangai o le tala. Le aka ngia mai e le mele ngau e tawita. Leanga o le kaukala ka vika i lo nganga. Leanga ke loa le atua. Le fia e ala usu. E sa ili. Fo i le ngau ka vika i nga ia wha ingu lo nganga nge yesu. Ia pe o tātou uma. Ia o le kala masangi le kala i whawhingi. Le mea ngā o ia la kala manga mai yesu. Ia le kala ke le se fe au ngai. Whai atu i e su fo i le mai lau so wingu. Le vai la lea e asu i fo i lalo. Ia e whakua e uwhingi. Au le kam whai hesu e au mai le vai lea. Le fie finge saua i le auli asu. Ia a vaku e le vai le ia. O le vai la lea ia Yesu. O le vai e punga. O le vai ola. Le fa mai e punga i o i le ola e whavau. Le vai le ia Yesu. O lea, o langa upu. O lana fionga. Le ala o mana o la Yesu e ave le vai lea. Ave le vai lea i whawhingere. Inga ia ingu e whawhingere. O nga ua makua i ngā lala le. Ua makua i make a. Ua makua i pēa le ngā whawhingere. Se i tu louru kai au nge. Kako wawa i whaila i. O le kaukala ka vika i le nganga. O le nganga. E le whai ngua i vai pe o le vai le vai eli le nga sau e le whingi samari. E le whai ngua lo nganga malo nganga ni vai whapea. O le ale vai whai ngua i o tātou anga. O ki whai ngua o le vai lea. O le upo le atua. O le mea ai fo ia le atua. Ai vai ai lungar kala anga. Lenga ave Yesu le vai ola i le whawhingi. Ai au mai o ngā so o Yesu. Ai whaku e foi le sau e ai. Whaku e o li a Yesu. Sau ia ai e whamai Yesu. E lo ia ke au mea ai e sili a kukou leilo. O lea. O langa upu. O le mea ai. Ko e vai le fionga pa ia le tua. I le ku le faaleagaga. O le tae ao le ngei. Mea ai wharikingo. Ia ngau e sila fia. Ke le lo pe fiangi kuka. Pe fiangi ko i ngā mea ai malau i puki. Lenga kani i lau sua le tae ao ne. Vi ia le tua. Ia ole vai le ngā. Le mga umia e o tātou anga. O le upu o le tua. Le ko i ngā vai kongu anga. Lenga fōa i e afo. E Yesu le whawhingi sa maria i lunga o le vai edi. Ai whawhikai i le whawhini. Nga ia kalia. Nga ave le whawhingi sa maria lea. Ai sea, langa le sila fia le atua. Ua makua i pēa, makua i make le nganga o le kinga lea. O le ae fia e ingu i vai o le kingo. Ia ma ingu ma nga sala i le ua fia se furuang kange maua i lunga o le vai edi. Ai e whapea, kusa e ongo kange o le whingi. E ongo kange o le mawhau o le whawhingi. I le aso le, akaku kilo nge fo i lele pe akako kilo le fonga i tai o le kala. Pe e whauringa mai. Pe sa whaau ngai le whawhingi langa pa keke fo i lele fonga esa peit o se maungu. Walanga lenga, na whai ako i Yesu, i le apa lea, le mele aso, e wha mai, wheme mai ngā vai ola ma mea ngai le isau, le se meke asua, le kau kalar finge i el wharikingu, wa ngā o ia o lai eilea, o lai le apa aso, e Yesu le se mea, le whai ako Yesu, o le vai le fia waku e, o le vai ola, o le vai e punga i lalongi o i le ola e whaavava. Pe whauringa mai, o i le sau, fo i le whaau ngai le apa le au mai a leo mamoe whaingu rako mangu ia pe o sianga peit nga a sianga maungu ngai e whaau ngai le nga apa le i aso e vai ia uma ia so sora maranga leo mamoe ia umaru sau le si aso ia koe arua ku mares uma le ongo le kusala wa umar ko alima ai umam fai makuli e skengiki ia e la markasi le ngar fale ai saulo le aso le saulo le aso le lenga kau mai e su lungon vai o le mali o le men
I le mafau o le fine I lo pa kilo le kala. Ai. Ulongo winga afu foi le ngofo mai lungo I. Ai akako kilo ye. Ole ngumela fiku. Pusa famaisai a oe tane lima. E o foi marekasi le ia o le o kofale. Ele o sau kangi. Wongo ai le vai le tala. O le mafau o le fingi e afu foi ma le kangi le lungo le vai eli ai. Ai le lo fingi o le aso lea o le ala a mako isuia a ko ai e sulonga ola. O le fiku ai le nga fiku ia Yesu ka malolo ai lunga I o lunga I le vai eli le nga lua ko finge ma kange e ko on le ala wa sau le aso le fe ko I mai Yesu le ala peonga ole nganga ole kinga le ua mako inga lala le nganga ua mako fia inga o lai le ngu nga maki le nganga ole finge Samaria ua manga o mea le finge Samaria le vai faa le nganga o le upo le tu walanga le ingo le vai e ingo le vai eli o le masasau io o le olanga o le finge le fai la o mau le ko sau le aso le uli kilo mainga fa pe o la me fiku le e fiku ia le aso ai ngalo ia ai o Yesu la o kala ngo ai o ia o le vai ola le nga o Yesu ia ai fa kai de tinga nga fa mau la lo nga loko mai ia karia ia ma ave mai Yesu kasi le finge nga lu kala Yesu le finge le Samari nga lu kala nga lu ka o Yesu o mai se ko kilo ka le pe le ai fe ka ia o lai lo le fa kali la komisia o le mala mai pa le tala no nga Yesu mo finge le fa kali ma komisia o ia nga sa o ke pa ali mai me ko nga ke le lo o le wala kala ngo male male mesia o le kala ko le sao alai lo finge ia la to mesia mai sa we fa ali mai me to ia ala fa ia nga me vale ia va ai le ke le o le lo fo o le tu o Yesu ele kau I masu Yesu ia ongo ia kangel fo finge o lenga ingu I longa nga I mamalie o le ko fa ia lo le mele ina ua fo I fua to Yesu le vai o le ola ia ia le tu ka ko vai malo sai malo le la unga fa mai lola ia fa mai ia le tu ia a kongwe ke le sia unga ole o le tatou talama le tatou masa upu sa au nei fa mai ia tavita fa mai ua o matua na watu ia te oe I le nuu nau mati ole ngu ngau maki le kau kala ia tavita I o longa nganga leile mele ka ole nuu nau mati ua makua I fia ingu ale nganga o kavika fia ingu la sia pe o fai ku fia ingu le upo le tu fia ingu le upo le tu o makua inga lala kwa le ai ma se vai ale fa me ua nau watu vi ia le tu ile ngu ngau maki o fa pe I mai oi fa pe I mai tatou le tai aoni o fea le I lo nganga le tai a fai fo I le te mai mo mai fo I le o ngahe ke si la fia o ele me o ngai lo nganga le tai aoni sa fa fanga lo nganga le tai aoni sa fa ingu lo nganga le tai aoni I se upo le tua ia vi ia le tua leo e fa longo mai le tai aoni le upo le tua ma le fola ina atu o le upo le tua mo ka ko uma le kai aoni o nga e si la fia le ma o lo ma tato lo le tai au fa fe kai o le fa ingu mai le tua le fa ingu mai o tato nganga le tai aoni e ana le upo le le o to fa manatu mai e te o ke usiano ma le o fa tu le tai aoni e ka ua ke le o tato nganga le anga o le kanga ka mo I le kum o le kanga ka le o le kai me ave ese le tua o ka ko nganga ia ngale o le kingo ia ko fo ia le kingo ile para me nga fai mai
e le atua e koe fo yo kako nganga I le atua e le leila le fo I atua tato nganga I le atua ia alama kua I le leia le tausinga fo le le makua I fita o kako nganga o le lei ka penga inga o kako nganga I le taimi e se yo tato nganga e le atua ale wa fa longa le tai fa mai e lai lo ai vai e fia ingu ai e le ai ni vai e le ingi vai e le ingi vai e maua I le mele I le nganga o tavi ale wa makua I fia ingu o ko ngau ia tavi ke ona ngi ka ka tavi ai vai ka ngi I le salamo le lima I le mele o le ala sa ili o le ala vivi o le ala foi le alanga I le atua vala au I le atua ai vai ngi I le salamo le lima le tau tala I tavita fai mai o te tangi atu ia o te tangi ma o uio atu ia te o le fiafi Malutaeao maleao uli kangi aku la tavita I foi le I kaimi e ko ai fai mai ka vika ona e tali mai I le ia tia ona mo winga o le lifestyle o tavita le ka mori mai I mo kako so e ka kau fo langa kako wola pe o ka vika langa o kako I o tato wanga e ta ua tele la le fa manatu li tai ni ala usu le tai au kangi mau yo I le atu awa uli koe kangi koe yo I le atu koe o le fiafi o le o langa le iaso fai so o le lifestyle le o tavita I longa o langa o le alanga o le uio o le tangi I le atu I le fiafi o le awa uli Malutaeao o vai ai fa mai e kangi akula I le atua ma e uio atu I le atua I kaimi e pengo fa mai ka vike I le salamo le lima ka vika fa mai le ka vika onga e tali mai I le ia cha ai fa fea pe a fai e ke kangi aku I le atua ai le kani mai le atua ia pe le kani mai le atua ia ke pe le kani mai le atua ia kako o longa winga o longa mai foi la se fea o longa winga ele masangi le atua ia kako ele ma oi ngai kangi mai ala o fai aku ia pe ke luma le wali nga ma so le makele lo ala ka malo mai fa pe ka malo pe po lo e un po ia fa pe le ai la e fo la le ka ngai kangi mai lo ia fai on sai wait wa fa pe nga kali le tu yes no and wait au le tangata e masangi le tua o longa lifestyle e masangi le tua e loa le tua a kaimi ke kangi aku o le kaimi ke uio tua I le tua lo ua tua kali mai lo le o le tua ia o nga kangi mai ma yo pasta mai fa mai lo o ia fai kali ku polan me manga o aisia le anga e masangi le tua o longa lifestyle le kaimi e konu le fa mai ka fi ko le fiafi o le uli Malutaeao e masangi I longa lifestyle e loa fo I la e le tu ai fai e ke kangi aku ma e ui o aku I le tua ai le o lo lifestyle e le loa o le tu e kali mai la le tu ko nga kali fa pena o le wait mo le no a tangata e pe o ka vika nga kangi aku mau yo ko le fa mai tavi o nga kali mai I le o ke leo se o nga moka ko tatou le o ke siano ma le o fa tu I le tai ka ua ke le ka ko ala sa ili ia yo vai le fiaf e taiao auli ma le fiaf langa le ka kala I le salamo le lima I kaimi o kapo inga yutaia le ka kala foi le ma aso foi le vai le fainga o le fiafi ma taiao o le ulu yeso le ka kala I salamo le ta vita I le lima le la fai ka ua ko foi punga foi pacifico le salamo e lima fai mai o le fiafi ma le taiao ma le tu tonu o le la o te tangi atuai ma o uio o na whaafofonga mai ai leo o ia I lo uleo. Sian me wakali mai I lea tua.
leanga I loa e recognize e le atua lo leo. E loa le atua lo leo. E loa le atua lo leo. O mai la kaimi o ke kangi a ko ai ma o io ma o wala au atu I lo atua. O ngā whaafofonga leo o ia. Makali mai, leanga ala esi wai esi le fia le atua lo leo. Leanga ese umaka ko leo. Ai a whai e kere ola le ko I ngā lifestyle. O lo sa ili I le atua I le kai au, sa ili I le atua I le auli, sa ili I le atua I le afiafi. Pe a whai e kere sa ili. Ele o lo lifestyle. O le kaimi la o mai ni pōpua ngā ia oi. E kangi a kura I le atua. Ia o le kali nga. O le no. Malea, wait. Aisea. Leanga whaka whaalongo a lea o le atua I lo leo. Se leo lea. Se leo lea. Langa le mense le ka vika. Una whaafofonga mai ei leo o le atua I le leo ka vika. Whawhea o le te mai mai tai au. O kaukala I le atua. O la longa lo leo I luma o le atua I le kai au a uli I le fiafi. O inga. E loa ai masile fia I le atua. Pe recognize I le atua. Ia lo voice. Ia malo o foi leo. Pe a fai o koinga lifestyle lea. Ka ko ke faia I aso o le alanga ma le uyo ma le kangi. Onga whaafofonga mai ei lea o le atua I lo leo. Ai a whai e le ai. O longa winga e ke fiu e ke kangi. E lua ala kali e. Aisea, leanga e leo I sila fia. E leo recognizinga e le atua. Lo leo, lo voice. E sea le leo le kanga kali. Pe e pe kau. E se vai kupo se kamaro po se fingi. Yeah, fai keke mea nga, if you are a man, be a man. If you are a woman, be a woman. Awe nga e soifua mai whaanga mai o ritane. Ke unga o emo e ngau e fia leo fingi. Ia pe nga e soifua mai fo o fingi. Ke alu e fia kamano, e fia leo kamano. O le mea langa e ke kangi aku ai. Ele whafonga le tua I lo leo la wharonga mai, e se lo leo. E poi ngai ofisi a kuia ia le tua. So pequeno oia. Fa pequeno so le fafinge. Ku fa pere tu. Ala me fa pe ngai le leo nga finge mo kwa. Ia kali ko lo pequeno. Ia ko nga fafinge fo ia fia ka malo. Ale ka ngisi. Ia le tua ne chai o ma sa pa ke vi le tua. Ia fa keke Ia Vai foi lá e ela uma marole sai marole foi nei chai au kako olo mai se fe au mo kako uma le ke usiano mal au fa ku pe e pa kako ki kilo ni Salamo langa le fa mai ka vika le atua lo atua o te ala sa ili ia te oi vai kai mia ala I ka vika ka o ngai lo nga ku o le ala me fai e tawita I longa ku. Sa ili lolo na tua. Sa ili lea. Whawhenga ka ku sa ili lea tua le kai. Kau ki sa ili kakalo. Kau ki sa ili le uso sau peste. Fai sau vi inga. E ke wha vi iei lea tua. Fai sau kakalo. Fai sau anga pongi. Ia. Pe fai sau fo le upo lea tua. E ke lea. Ia ko inga awala kau ki sa ili I lo tatua tua awa o le tua le kau kala I ka vika I o le tua le kau ke au ngai le tua le o ka ko kadia ma ka ka ko le tua le akua le o ta te longo winga le ese la le tua le kau kala I ta vita I ma le akua I o le ke mai mo mai le tai au ni marka ka le fa so o le akua le kas le tua le nga liu tino tangata e ala I longa alo Yesu Kristo. Le ngā fio mai, saula e sa ili ma wha aola ka kou. Le ngā leiloa. Wha mai Yesu ngā o sau o ke wala au I e anga sala. Ina ia lātou Salamo. O ai le ngā sau Yesu e wala au. Ngā sau e wala au ia oele ke mai moa mai. Ngā sau e wala au ka haka le kau kala. Ai sea. Le ngā o ka haka ngā sala.
Whamai ale whionga pa ia le tu, whamai ale roma tolu ronga wha ipo e lufu kolu. Ua anga sala tangata ua le vi inga i le tu, anga sala ka uma nga whanga ngau mele mga voritina. O ka anga sala kako. A le wai foi la i ke leo le onga, o le mele tala noa mai ta vita. Le ka noa mai ka vika i longa nganga. Le anga o le mele. Nga muli ma ngava mai le tua le nganga le nga ave ai loa oe ma umatanga taolo. O le mele wai na mua fau le kingo le fafu. O le kingo la le fafu. O le ngofo i la le nganga i ton. Le ala fa mele fionga pa ia le tua mua le konito lo na mata upu e kolu malonga mata upu e ongu. Nga e fa upu nga le fo i pesuru ongo masufiku masuru iwa ma le luas fulu. Fa mai tau tele i loa e o tau tina o le malu o le nganga pa. I o kako kingo nge. O le kingo la ia lea e pala. Tu lou sa mua malau wha amafonga kai au. O le kaimia e sei e lea tua lea nganga. Le tangata moni le i totonu. O kilo markingo le ko i seama. A le ua whanonga i tae au. Ua makua i fia ingu a lea nganga o kawika. Le tangata moni. O le mela le foi le i kako whaasoma kako maka upu i kahe au ka ikas. E kaha ua ke le lea. Le malu foi le nganga, malu fa le nganga foi le. I mota tau Malutaeao fa le nganga mo kako. Awangi o kako ngau i malu fa le kingo i mea ai o le kingo o au fafo. O le tangata le tutonu. O le fia fafanga foi me tangata le tutonu. A ola malo ro inga le tangata le tutonu. Mama onga le tangata le tutonu. E le whaingo fia ia onga submit o le kangaka le fafo i tangata le tutonu. Langa o le wheke nga i mea i e lua. O le wheke nga i le kingo maleanga. Ia, mai wa ai e. Ua makua whanga are kingo o ka Salamo. O sianga nga lai le whanga. Ia ua makua ai. Kua i grasa i le kingo le nganga fo le onga o le whanga la. A le ala ua he whanongo i le tae au ni. Ni le taha ua upu whamai. O te ala sa ili i ate oe. Ua fia inu lo ua nganga i ate oe. E leo kau kalaka vika o ke fia ai. Pe o ngau whaia. Le anga o le mea ai. Male vai. Wha le anganga. E ai ala. Ma e wha le anga. O le upo le tua le kau kalai. O fafo. Ia ese. O le whalai ka pisi. O le sua laisa. O le kōpai. Ia o le ipuki. Ia o le sanguisi. Ia me ia kau si. Ese. Me le kari ele sua wharitino le tae au. O le Malutaeao wha le anganga. E kasi o le mea ai a lea. Ia ma le vai ingu. E kei loa le kalanga i 𝚗𝚙𝚢𝚎 Kei loa le mangkuanga o nga kau e Yesu le mea ai i o nga au so. O kei mi ngau o mai ngau Yesu e mea ai. O le vai renga momoli e Yesu i 𝚗𝚙𝚢𝚎 i. O le upu o le tua. O le upu fo i le tua. O le mea e kasi. O le mea ai. O le upu. O le vai. O le upu. A le atua. Whaleanganga. Ni tu whaleanganga leo kalangoa. Vai le maangai o le whionga pa ia le atua. Mo kako uma. Al whesiri nga. Nga e sa ili. I lo fia ingu maro ngā lala o loa nganga tae. A tonu o lewa e. Lua e lau le lei ma onga se iku lau karinga o lau. Koi leo lau Malutaeao whale kingo. Al whesiri nga. Whawhea loa. Nga e sa ili e te fia inu foi le loa nga. Fia aima fia ingu loa nga. Ia. E matango fia tele ia le talan. O le mangai o le whaleanga. E le whakaua. Kasi nga e se senga i loa. E se senga. O mea whaleanga. E le whakaua. E ave fua. Le alai wala au mai. Ai se o koe. E fia ingu. Inga sa uia vai. E ave fua. E le whakaua. Lea. Le upu le tu. Le kausi e lea. Le kausi e lea nganga e ave fua. E le whakaua se kupe. Ia mea ai. Whaleanga. Ia male vai whaleanga. O mea i e tau se le tino i whafu. Ola. Ke le resino makua marisiko inga e maua lo alpeng fiki ko kiki a afa ia kulo ia so ia
paula fo ye le fa pe ku fa ya ku fa le nga fo e ngai matua ia ngai makua ia a maolo le se lengi ia pe o va ai se me fia fo le mana o e singa ia po le singa me fo le su ye fo ia se tau mafutanga i le aso ma le aso ia vi ia le tu tele mama o lungo se vi ingo le tu fo le manga ia kele fa mai lola ia au wa fa mai ia o lo ma losi ma lo ma malu e pei ona o lo o e ile malu wa le me le fie lo e chavita e fie lo e chavita ia le tu ia o lo ma ia lo le ma losi male malu me e lo le fie lo e chavita mai longa ku nga ke fie lo le ma losi o lo na tu male malu o le tu ale fa me ka vika e pei ona o lo o e ile malu o lono winga o le kaimi le lo ai chavita ia yo vale le malu o le kaimi foi le o la e alu e kapua o le malu o le no fuanga e o ia isara e lu e o kapua le foi la e kaukale le tupu ai foringa mai o le mele e se le area le kangi mai ka vika malonga nganga i le fia ai ma le fia ingu o longa nganga ese le mele ile nganga o chavita ale fa mai ka vika ua o fia iloa ia lo malosi malo malu e pei onga o iloa o e ile malu o longa winga ya kangia mai ese le no fuanga le kangi mai ile le nganga o ka vika foi le fia ingu le fa mai o le ngu ngau maki le se vai e maua o se o nganga mo ka ko e fai ya e manga ia le o langa mal soi fuanga i kongo le farsa i kongo le malu o le tu ale kai mia e ke alu i kua le kai mia e ke alu i kua e ke alu lo i kua male malu ma e alu i kua male ka le sia ke uso e ke le sa ile atua ma e sa ili lo atua ma e sa ili le upo le atua ma e sa ile vai mo lo wanga fango lo malo wanga ku pe o mele kangi mai cha vita ia o loa oe ia o loa lo mamalu le ka ko lai ka vika ia o loa lo malosi malo mamalu e pe onga o loa oe fe ile man longa winga e ser mo fanga le kangi mai le hanga o cha vita le mele fa mai ka vika ku fie lo malosi o te fia loa lo mamalu e pei onga o loa oi le malu o longa winga ngisi upo tavita o ke fia loa lo malo si malo mamalu ngo ele mele o ye lo nganga le nga lala i lo nganga o ke fia loa ila oi nga ile ngo foanga le ingi vai le e oi ai matangi e lo nganga o ke fia loa oi nga ke fia loa lo mamalu nga o ke fia loa lo malosi o ke fia loa lo walofa ma e faingu mai au i lau upu malau e vi ele tua ne chai o salo mongi mfama ongi or kai mia ka ke o ese mai malu male e kale sia ke riso male fa ko tonga le tu ka ko wo ko ngisi ngo fanga ngisi mia le ka un ka ko wo ye o sofa ia lo ka ko fango e lo male nganga tanga te pe ka ko ese mai fa tu ye mo le ka le kale sia male malu le i avi ele tu fa melo la ia awa o lo walo fa sili ona le lea i le ola o te vivi ia tu lava ia te oe i o la mutu we vai awa o lo walo fa sili ona le lea i le ola o le alofa sili le boya sili le alofa i le ola sili le alofa i le ola ai sa me le ngofa me ka vika sili le alofa i le ola o le alofa o le akua le fa mai mo moi ona mata o pe fa fa mai o le atua o le alofa lava ia le alaia e sidi aku la le alofa pe sidi aku le atua ai ngai lo le ola lo winga lai ka ua ke le onga ka ko sa ili le atua e sili aku le atua langa o ia o le alofa ngai lo le ola
le ola i le tangata awa le fa pe fa vaunga ola sisi ye le kaimi e le aso vala au mele tua ava ese loanga male ola e onga le onga lola i urki ko fo i ale urki ngon me nga fai mai ko fo i le pala ia vi ele tu ni tia fa mai ya maro vi ele tu fa mai le ka vika o te vivi i atu lava i ate o i o la mutu o ka vika pe o fai wa o le tangata vivi o le fa mangaku mai ia tatou uma le 𝚟𝚑𝚑𝚘𝚎 pe fa mai le salamo le lima ata vita o le 𝚟𝚑𝚑𝚘𝚑 o le huli male afiafi o ke kangi ko ai o ke hui o ko ai atu o te alanga atu ai atu o te vala au atu ai atu ona e fa fofonga mai dia ai a fai e ke le masangi e ke le alanga e ke le kangi e ke le hui o e ke le vivi e le taimi o mai popo ngai atu o nga e vala au akula ia ai le la longa e le akua lo leo ai sia langa e le o lau masangi ai o le tangata o langa masangi dia o vai ia tani nga o kupu o faile le kupu e kai mi renga o ifo le kupu o renga fai renga mau kang yeru o lai kakalo kupu lo mea nga fa mai fo i fa akolu nga kakalo kang yeru le aso kakala longa fa malama mki kilo ye sale mai fo i fa akolu nga kakalo ia kang yeru ai fa mai o lana masani na kupu lo fa la velave i di fa kangaka le nga fai wale ifo i ai ma au nga i kai me ili mai le pu le fa kangaka ai o kangaka mau aku nga karingi ele ifo i ala e fa sanga i o fa malama ai se aleanga o langa masangi i lona atua o e lea ke alanga kur kai misise e se le aku le ke aku i Hoi fa fonga mai sa moa ma le au ke siano le 𝚟𝚑𝚑𝚘𝚑 ni. O le fisili, mo kako o ai le atua le ke fai e di kai au nga ue ala fai mai o ko fanga. Le atua e lo ua tua e ke le akua. E ke le akua. Nga ala ke si la fia e o e lo ua tua. O le fai o ke si la fia e au lo ua tua le 𝚟𝚑𝚑𝚘𝚑. O e le te mai moa mai. Le tangata whaatua le ke mai moa, mai le keu siano. Uso ma kua whawhingi e lea, li tino keu iso le au, pele male au pa ia ni 𝚟𝚑𝚑𝚘𝚑. A whai o le akua lea, le whai mai ika vika le ke ala usu ye, ma e sa i lia i le 𝚟𝚑𝚑𝚘𝚑. E kali mai da. Ai a whape o oe o le keu siano, o oe o le tangata whaatua. Nga o lo i loa, ai ke le sa ili e. E ele kaimi ke kangi o wai. Ai le kali mai le tu ai sia langa ele masangi ia le tu ai lo leo o le aso wala longa lo leo o le aso wala iso leo kai lua kai koru kai fa aso le vai aso le iso leo o fa longo inga lo leo i luma ngo fa ali o le tu ai ma ngai le o mai o popoanga ngale kasi ala wala nga kumala kang i lo le leia le tu lo leo o le leo malo ia pekelu aku e kali aku sikamanga po le menga kangi mai po le menga manga oi fa penga uma oi ma tato i upo yo fa manatu mai ta vita le 𝚟𝚑𝚑𝚘𝚑 ni ia mo tato mai foi la ye le o le o te fa manua tu ai ia te oi o wola ia fa o ke fa manua tu ia te oi o wola ma ngai yo upo ia muri ta vita a fai foi la le ke mai mo mai le 𝚟𝚑𝚑𝚘𝚑 ni o le ke ola o le ala le kai mi le fa mai ta vita i o le vivi i le tu o la woki ka vika o le vanga woki ka vika al fisili makela o ko vivi ka vika pere mo le woki ele ko vika ko kusa le ala ta vita makako Lala kai mi kau ke vi e le tu. Kai mi nge le kau ke o. Le kau ke ye lungo fonga ele. Le ke mai mo mai. Ia mo ufa so atu. O pa wale kai mi kau ke vi e le tu. Aisia le anga ele o vivi i mai ka vi kai kunga mau. La woki. Ia kanga ka umai e o le tunga mau.
Whamele fionga pa ia le atua, e le koe vivi I mai le tunga mau I le atua, o sea oa onga ngā moka ko, le kai au ni. Kai au umai ke maleifua mai kai au a uri a fiafu. O le kangi mau I o I le atua, masa ili I le atua, onga o tātou anga. Inga ia maua se Malutaeao faaleagaga e whawhanga ina I o tātou anga, o le upu lea ale atoa. Ia, tau ina ia whamanuia mai le atua, ia I nei tae le tātou mata upu, ia mara tātou tau mawhitanga faaleagaga, ele manatu, o le a whaangata mai I le tātou whaasoa, ia I nei tae anga le lei atu le nganga o le tua whaatoa, se mea o le mawhai ona o ia lau whaasoa le tae au nei, ia ai o le a tātou whai u se talo, ia I o vaile tua o le mātou ta maa, whaftai mo lau upu, o lo to e whamanatu mai a te mātou, le tā ua o mātou anganga. Ia o lava ona whawhanga ina pea, o mātou anganga, e ala lea ilo mātou sa ili atu ia te oe le tae au, o le au a uli, male a fiafi. Ona e whaafufonga mai lea, ina ua langona, ina ua silafia ma loa o mātou leo. Lele iero mātou atua whaafutai mola upu. La fo I atu ilo wanganga pa ia, na te whaatoa, na te moli o lau upu tae au nei a ai o. Whina ngalo maloto o lo nuu, mauta ngata e mese lau e kalesia. A wae le malama I lato uma I sautala, ma sau whaasoa. Ai o te talo ta ma, la fo I atu, I le ngā ruenga mai a ro wanganga pa ia. Ia whaatoa, ia whaamalama, ma ia whaatali tonu ina. Ia lau whanau, a mese o tino ke viso nei, tae au fauta ma. Ia lave ina se nganga mo lo malo, a sidi o ia mea uma. Ia whaamalo sia ele tino o ke viso. Ina ia tasi le tino o ke viso. Se upu se tala o tau tala iai, ua le tau tamali I lau whaafonga li tae au nei tama. Se I whaamangalo mai au o lau au. Ai ia matua I watu mea uma I lau o fio, vi inga o le whaamanu ma le whanetanga. Nei maso uma, se o atu I le whaavau. Ia I lau suafa pa ia, lau suafa mamalu, lau suafa sidi ese, e maualunga, e lau tele e lo loto. Le suafa leo lo utumu I le alofa, ma le alofa muti vani. Le suafa leo lo mato ali o Yesu Keriso, ua uta talo mavala au watuai. Amen, ma amen. Ia, mai a te nei le tinu malo fulu, ia o te whaatu sa moa nei tu la le tae au, tau whaasoifua, Salamo. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚒𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.
Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.